Já, sprengja dagsins, það er alveg ljóst að sko, ég tel að þessi útlendingamál í Evrópu aðalega, ég er ekki að tala endilega á Íslandi, þetta er orðið slæmt á Íslandi, en það sem er að gerast í Evrópu er orðið sko, það er bara þannig að það kemur ekki óvart ef þetta verði eitthvað miklu, miklu verra heldur en við erum að sjá núna, það er að segja, það getur bara hreinlega sko, brotist út einhvers konar, ekki bara óerðir eða bara hálfgerð borgarastyrjöld, því að þrátt fyrir að meginstraumsfjölmiðlar og stjórnmálamenn og elítan séu að reyna að hunsa þetta vandamál og þá finnum maður á samfélagsmiðlum og svona að það er gjörsamlega soðið upp úr og á Íslandi erum við heldur betur farin að sjá sko svona vísir af því að við séum á sömu leið og við séum alltaf einhverjum 10 árum á eftir og ég sá frétt sem að við á nútímanum vorum fyrsti til að birta í morgun frétt af íslenskum hóp sem að er og DFF tók upp frétt sem að er í kjölfarið sko ganga merktir í miðbænum eins konar foreldrarölti skildi Íslands, segja vegið að íslenskum gildum. Skjöldur Íslands er sem sagt einhvers konar ný samtök sem hafa verið sett á fót mönnum sem að hafa ákveðið að svona láta finna eins fyrir nærveru sinni ég held ég sá einhvers staðar að þeir eru að fara í Mjóddina og þeir eru á Ingólfstorg og þeir eru í bæ þar sem að hef búið að vera vesen á svona útlendingagengjum og ég sá að sko á nútímanum og Facebook síðum sem að voru með þessari frétt, eru sko viðbrögðin eru gríðarlega góð. Það eru Íslendingar eru mjög ánægðir með að séu einhverjir sem að ætli að taka upp hanskann fyrir íslenskar konur, stúlkur og börn. Ég held að hann hafi sagt þetta einhvers staðar að við félagarnir köllum okkur skjöldur Íslands, við erum ekki hættir og erum rétt að byrja, við gefumst aldrei upp. Við erum menn sem erum ekki hræddir við að vera kallaðir rasistar eða hægri öfgamenn eða fortið okkar sé dregin upp og reynt að drepa mannur okkar. Við erum ekki hræddir, segir í færslu Sindra Daða sem er einn af forspökkum hópsins og en DFF er náttúrulega strax búið að tína það upp að Sindri Daði hafi árið 1999 verið dæmdur í fangelsi í Danmörku fyrir vopna bankarán þá á tvítugsaldri. Hann sneri hins vegar blaðinu við og hefur til að mynda boðið sig fram í alþingiskosningum. Bauð hann sér fram? Já, ég held að það hefði verið fyrir dögun eða eitthvað. En hann segir að þessi hópur hafi látið loksins verða þessari hugmynd og ákveða röltanir og Ingólfstorg til að taka stöðuna á leigubílamarkaðnum, sér í lagi erlendum leigubílstjórum sem komast upp með ótrúlegt hátterni og lítið sem ekkert er gert og hafa sumir áreitt og nauðgað stúlkum sem töldu sig geta treyst leigubílstjórum. Þetta er náttúrulega satt hjá Sindra. Er ekki 2 mál sem er búið að dæma að einhver leigubílstjóri? Já, ok, basically, þannig að það er ekki einu sinni, það er bara fakt, sko. Já, þetta eru staðreyndir. Og þú veist, við erum búin að heyra á þessar fréttir af þessum gengjum í Breiðholtinu, í Mjóddinni og ástandi á leigubílasvæðinu upp á Keflavíkurflugvelli. Þetta er allt komið í algjöra steik. Þó ég segi, menn á Íslandi er þetta ekki orðið nærri eins mikið vandamál eins og það er í Bretlandi, Þýskalandi, Svíþjóð, Frakklandi, öllum Norðurlöndunum. Og en þetta er áhugavert og fjölmiðlar er náttúrulega teiknað þetta upp sem mikinn fasisma. Ég held að sko þau segir hann DFF ljóst að mörgum netverðum var brugðið við myndirnar af göngu hópsins og heyrðust raddir að merki hópsins og yfirbragð virtist alltaf því fasist. Þetta er náttúrulega járnkrossin, sko. Já. Járnkrossin er samt, sko, við erum átt okkur því járnkrossin er sko miklu, miklu eldri heldur en ef við tala nasistatengingar, sko. Já, ég er ekki að segja að þar að leiðandi eru þeir nasistar, alls ekki. Ég er bara að segja það hefði alveg geta verið valið eitthvað annað logo. Af því það er auðljós tenging, skilurðu, þú veist, fattarðu mig? Bara eitthvað íslenskt flott, bara eitthvað svona hakakross eins og Íslendingar notu, það hefði verið Nei, þú veist, ég meina, er þetta ekki bara jákvætt að sé einhverju gæjar að labbum að því lögga verið, þú veist, að
passa upp á útlendingar og íslendingar sé ekki að nauðga stelpum, eða? Ég held það nefnilega. Já, Og það er einmitt sko, hann segir frá þessu í smá færslu þessi Sindri, hann segir frá því að þeir eru farið þetta niður á Ingólfstorg og þar hafi nú bara verið útlendingur með þessu sveðju, hvorki meira en minna, í að sveifla sveðju inn á miður torginu og lögreglan var á svæðinu en hún gerði ekki neitt, hún bara keyrði framhjá og virtist vera með miklu meiri áhyggjur af þeim sko, þessum hópi sem kallast sig Skjöld Íslands. Sá sama kvöldi segist hópurinn orðið vitni að manni með að lágmarki meterslangt sverð á lofti á Ingólfstorgi. Maðurinn hafi dansað og sveiflað á vopninu en lögreglumenn og bifhjólum hafi ekki framhjá honum á hans að bregðast við. Þeir virtist vera miklu uppteknir að því að fylgjast með okkur hættulegu mönnunum í peysunum. Ég er með myndband af þessum gæja, þú vilt sýna það? Já, sjáum að einhverja. Þetta er alveg meterslangt sverð. Þú veist. Löggan er bara hana. Lögga hana. Legg ekki í hann. Þetta er alltaf svona sko, það er uppgangur hægri öfgamanna og fasismi sem við höfum miklar áhyggjur af, en útlendingar með sverð, það er ekkert til að stressa sig yfir. Og þú veist, ég hélt bara hreinlega að sko hnífsblað sem er eitthvað lengra heldur en einhverju 5 cm eitthvað sem bara kolólöglegt á Íslandi. Ég held ég geti leyft mér að fullyrða það, en þetta er svaka sjómaður, Já. Og ég held að lögreglan hefði bara við að sjá svona, hefði bara fulla ástæðu til þess að ganga upp á manninum og gera sverðið upptækt. En ég held það líka. Þeir hafa einhverju bara, nei, hefust, hann er sko útlendingur og ef hann segir, ég sá einhvers staðar að Jón Magnússon, fyrrverandi hæstaréttarlögmaður, hann sagði rithöfundurinn Douglas Murray segir að öruggasta leiðin til að komast hjá handtöku í London sé að þegar lögregluþjónn stoppar þig þá áttu að hrópa jihad, jihad og drepum vantrúapakkið og segja síðan Allah Akbar. Því að lögreglan sko gerir ekki neitt ef þú ert sem sagt múslimi eða svona vinstri öfgamaður. Hann segir í gær birtist góð grein á MBL eftir Einar Hálfdanarson, lögfræðing og endurskoðanda þar sem hann bendir á að þrátt fyrir að hann hafi kært grófa hatursorðræðu aðila sem er á jihad og Allah Akbar þjóðerninu línunni, þá gerir lögreglan ekki neitt. En sama gildir þá fyrir Reykjavík og London, viljið þú komast hjá handtöku, þá bara hrópaðu jihad, Allah Akbar. Það er miklu meira, við erum á fullu í því að kæra fólk fyrir sko gagnrýna samtökin 78 eða einhverja transhugmyndafræði, en ef þú ert eins og þessi maður er að tala þá er hann að tala sem sagt hatursorðræðu þar sem maður er að tala að drepa alla gyðinga, það er ekkert gert neitt í því sko. En þetta er allavega áhugaverð þróun, ég veit ekki, mér finnst bara spennandi að sjá, þetta var náttúrulega eftir að vekja mikið umtal, þessi hópur, Skjöldur Íslands það eru margir félagar mínir, vinir á Facebook, það eru bara nasistarinn mættir á Ísland, nýnasistarinn mættir, það er bara fullt að liða að skrifa það sko. Já, nasistaveiðarinn er örugglega kominn á fullt, ég veist ekki að hann láti eitthvað í sér heyra. En þetta er held ég bara hið besta mál í raun og veru sko. Þeir lýsa því yfir að þeir séu algjörlega ansnúnir öllu ofbeldi. Já, ég meina ef þeir kæmu að Íslendingi, að augljósum Íslendingi áreita stelpu, þá myndir ekkert labba framjá því að hann er ekki útlendingur. Nei. 100, þannig að þeir eru bara, þetta er bara foreldrarvelt. Það er bara þannig. Hópurinn segist ekki ætla að gefast upp og hvetur fólk til að segja frá eigin reynslu og neyða lögregluna til að aðgera með því að beina kastljósinu að aðgera þessi yfirvalda. Er nefnt dæmi þar sem vitnað er í frásögn konu sem var fyrir tilefnislausri árás í strætó en sagði að lögreglan hefði sýnt málinu lítinn áhuga og svo framvegis. Við þurfum að hafa hátt fyrir margar af þeim stúlkum sem hefur verið nauðgað en þora ekki að segja frá.
Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur ekki tjáð sig málið þegar þetta er skrifað en nútíminn hefur sent fyrirspurnum birta svari strax þá fylgist. En ég ætlaði svona, í framhald af þessu, og ætlaði ég sko einmitt að taka aðeins fyrir hvernig þetta er orðið í Bretlandi. Þar, allavega í mínum algoritma, ég fæ bara endalaust af myndböndum þar sem talað staðreyndir breskt samfélag sem að bendir allt í þess að þetta er komið algjörlega á böndunum. Og ég ætla að spila fyrir ykkur reyndar fyrst er að einn klippa frá Tommy Robinson af því að hann er að tala um Gary Lineker, fyrrverandi landsliðsmaður Englands í knattspyrnu og búinn að vera núna lýsandi hjá, er ekki BBC eða Sky Sports sem hann ekki var? Jú, BBC. Sem að hann er þekktur svona vók, ég held að hann hafi á sínum tíma sko boðið mig sem tek hattinn á honum fyrir því að hann steig þó allan á það skref að hann bauð flóttamanni actually að búa heima á sér. Hann er með svona refugees welcome blæti. Og hérna fer Tommy Robinson aðeins yfir stöðuna í Englandi núna þessar mundir og beinir þessu að Gary Lineker. Við skulum hlusta hvað Tommy Robinson hefur að segja. Hey Gaza. Now the statistics are coming out about all the migrants in the hotels. Let's have a look at them. 18 British women raped by migrants staying in hotels. So we house them, we feed them, we fund everything with our taxpayers' money. They come into the hotels and then they rape our daughters or our mothers. It's 18 rapes, Gary. You're the wanker holding up signs saying refugees welcome. You're the wanker that imported this. And wankers like you, okay? Because there's so many of them. Don't let them forget it. 18 women raped. I care about those women. I don't give a fuck about some Afghani or Pakistani or Iraqi or Syrian. I care about British women. 35 sexually assaulted, children and women, by the ones just in the hotels. Now, if you look at it, only 1.3% of rape cases are prosecuted. So if we've had 18 prosecutions, how many other women have been raped? Know this, Gary, every one of those rapes is on people like you, because you're the people who shut down debate. You're the people who make the British public too scared to talk about it by branding everyone a bloody racist. Whilst your kids and your grandkids, no doubt, are in private school, in gated communities, living protected by this mess and these barbarians that you're importing. You know the Afghanis? We must help them. 100,000 just come in. 22 times more likely to rape and sexually assault than British people. You don't care, do you? Well, we care. Every one of us cares. You know the little girl who was sexually assaulted in Epping, in her school uniform? You know all the outraged community? Well, Gary Lineker and people like him think you're racist and have labelled you all as racist because you're concerned. So if you want safety for your daughter, Gary Lineker, all the other celebrities holding up their refugees welcome, shutting down debate, shutting down the concerns, the legitimate fears of British families, shutting you down as racist. Don't let him be remembered as a footballer. Let him be remembered as a sellout traitor to our country. To those women, Gary, read the stories. Do me a favour, they're the ones in the hotels. Go online, Google refugee rape. You're from Leicester, aren't you? There's about 7 cases of refugees raping women just in Leicester. Refugee rape Leeds. Women walking down the canal getting raped. Refugee rape Manchester. Any city. They're being brought into our country. The safety of your families are at risk. And it's not just the imported barbarians that are responsible for this. They've got their ideology, they've got their culture, and they've got their subhuman views of non-Muslim women. That's part of who they are. 99% of Afghanis in Afghanistan want Sharia law. What does Sharia law promote against non-Muslim women? Legitimate rape. They can take you as sexual slaves. That's what it promotes. Do I blame them? That's their idea. I blame the politicians who let this happen. You see now the Conservative MP coming out saying we've got to close down the Bell Hotel, acting like he's on the right side of history. For 5 years they've been there. What have you done? Why are you talking now? Every one of us know this is happening. In towns and cities across the UK, they are literally raping their way through our country. They're responsible, so are your politicians, and so are your Gary Linekers. Every last one of them. Anyone who held up refugees welcome. Do you know why? Because none of them are refugees. They've all come through 18 safe countries. They were safe in Turkey. They're certainly safe in France. They're safe. The people like you who shut down debate
are responsible. I hope you read every case that happens, because it infuriates us, infuriates every decent British citizen, and you're on the wrong side of history. Já, það ekki smá ræða hjá honum maður. En sko, punktarnir þarna í þessu, sem að, maður veit náttúrulega ekki, hann að tala 18 nauðganir bara á þessum hótelum sem að hýsa flóttamennum þessar mundir í Bretlandi. Ég veit ekki á hvaða tímabili, hvort þetta sé á síðasta ári eða hvað, hann tók það ekki fram. En þetta eru mjög valid punktar. Hann bendir á að einungis 1,8% af nauðgunar tilfellum sem fari í ákæruferli. Þarna voru 18 nauðganir sem hafa farið í ákæru sem eru bara flóttamenn sem að dvelja á hótelum í fríu uppihaldi, húsnæði og fæði frá breskum skattgreiðendum. Já, myndi ekki feministanir og MeToo liði segja að ef 18 eru ákærðir, þá eru svona 1800. Já, sem eru ekki, það er alltaf þeirra rök þegar við erum að tala þetta. Já, en feministanir myndir alltaf bæta líka við, en auðvitað Bretar eru líka að nauðga. Já. Það myndi aldrei sleppa því að segja það. Nei. En þetta er rosalegt, og það sem hann að benda líka á að hann tala 99% afgana vilji sharia-lög. Það hafa verið gerða kannanir á meðal múslima í Bretlandi. Það er meiri hluti múslima í Bretlandi sem vilja sharia-lög. Og það er alveg rétt að samkvæmt sharia að þá á múslimin rétt á að taka konu sem er ekki múslimi sem kynlífsþræl og nauðgani að vild. Og þetta er krafa, hvort það sé 55% eða 65% múslima í Bretlandi, að það séu tekin upp sharia-lög. Síðan hinn staðreyndin þetta svo að með svona lágri fæðingartíðni, hann benti á þetta Gunnar Þorsteinsson sem var hjá mér í viðtalinu daginn, og ég sé þetta á fleiri stöðum að það er sagt að þegar að fæðingartíðin er komin undir 1,5% eða eitthvað, þá sé ekki hægt að snúa þróuninni við. Þetta er staðreyndin með flest ríki í Evrópu. Þetta er bara búið spil. Þetta er ekki, og á sama tíma eru að fá massa innflutning af fólki sem er með mjög háa fæðingartíðni, eins og fólk sem aðhyllist íslam. Það er ákveðin hópur sem það helst í hendur bara mjög há fæðingartíðni við fólk sem aðhyllist trúarbrögðin íslam. Þetta er svo augljóslega komið í óefni sem sennilega er ekki einu svona hægt að snúa við, en að við skulum ekki einu svona vera einhvern veginn að yppa öxlum yfir því er algjörlega galið. Og þú veist, 22 sinnum líklegri heldur en, afgani í Bretlandi er 22 sinnum líklegri heldur en venjulegur innfæddur Breti til þess að nauðga. Samkvæmt statístík, samkvæmt tölfræði sem er bara út frá ákærum, og þannig að það er ótrúlegt að fólk sé að loka augunum fyrir þessu. Algjörlega galið. Já, ég er líka með sturla dæmi að þau bara, þeir sem eru svona segja að þetta tal sem er búið í gangi núna hjá okkur þú veist, per capita hlutvarslega, sú starffræði er bara ekki til í hausnum á þeim. Nei, auðvitað eru flestar nauðganir, þú veist, ef þú tekur bara magn nauðgana, ef það er 90% einhver þjóðerni í landinu, gefur auga leið að það veri mesta magnið. En hlutvarslega, það er allt annað dæmi. Það verður að fara að skilja þetta lið. Þetta fólk einhvern veginn bara gleymir alveg þessu per capita miðað við höfðatölu staðreyndum þegar það er verið að tala um þetta. Já. Ég var líka með úr Winston Marshall podcastinu. Hann er að tala við Matthew Goodwin sem er stjórnmálafræðingur. Hlustiði vel á það sem hann fer yfir nokkrar svona tölulegar staðreyndir útlendingamál í Bretlandi í dag. Við skulum hlusta vel á það sem Matthew Goodwin segir.
Wanted to get your appraisal specifically on the state of immigration in Britain. We're in the last chance saloon. I mean, the country now is basically undergoing a pace and scale of change it's never seen before in its history. We are adding a city, basically the size of Bristol, to the UK population every year. Foreign nationals in this country are 3.5 times more likely than Brits to be arrested for rape and sexual offences. Specific groups are up to 20 times more likely than the British people to be arrested for those offences. It's just the beginning. They're gaslighting the British people. The likes of Deliveroo and Just Eat, who are allowing illegal migrants in this country to rent passes to deliver food. And even worse, this is the most outrageous part of this. Keir Starmer and the Labour government are actually using British taxpayers' money to bankroll private companies to offer more favourable contracts to landlords who take in illegal migrants and asylum seekers over the British people. We want an immediate end to this experiment. Civil war might be on the horizon. The wheels are in motion, as those factors are now very visible in the UK. So let me be very, very clear. We are tolerating people who in the end will not tolerate us. Já, það bara það. Það sko, það eitt sem að rímar þarna við það sem ég hef heyrt á Íslandi líka, það hérna að hælisleitendur, þeir fá sem sagt, sko opin tékka, mér sagt, sko viðurkenna að ég ekki búin að fá þetta fakt tékkað, en þetta hef ég heyrt innan úr stjórnsýslunni í Reykjavíkurborg að þú ert hælisleitandi og það bara sagt herru, þú finnur þér íbúð og við borgum verðið, sko. Það skiptir ekki máli hvað íbúðin kostar, þannig að hælisleitandi sem að leita að íbúð, hann náttúrulega alltaf með yfirhöndina gagnvart einhverjum Íslendingi sem ætlar að leigja sömu íbúð, af því að hann bara með opin tékka frá Reykjavíkurborg og og hvaða áhrif hefur þetta á húsnæðismál? Það eru með, þú veist, Úkraínu flóttamennirnir eru annars eðlis, en það rosalega stór fjöldi og líka var stór fjöldi frá Venezuela. Þetta eru þúsundir, síðan koma þessar hundruðir sem bætast við og við erum að algjörlega skella skollaeyrum við þessu. Staðreyndina líka með, þú veist, með glæpatíðnina og kynferðisbrotin, það mjög skuggalegt. Og allt þetta tala einhvern veginn að já, Íslendingar nauðga líka, að Bretar nauðga líka, þú veist, þetta hjálpar engum að tala með þessum hætti. Við erum með aðra klippu úr sama viðtali frá Matthew Goodwin. Skal vi sjá hana líka? 13 people in London is an illegal migrant. London is over. If you look at all the evidence on London, sexual offences, robbery, shoplifting up 54%, property ownership down 20% on the early 90s, rents are up 85%. London as a concept, London is kind of done, it's over, it's declining, it's invisible decline, it's impossible to get into if you're a hard-working, normal member of the public. There's a wall around it, it's expensive, it's not worth it, it's riddled with petty crime. 70,000 smartphones were stolen last year. There was a rape every hour, which is absolutely crazy. Sexual offences against women and girls have never been higher. Of course, nobody in the elite class would ever talk about this because, London is a symbol of diversity. Sorry, 600,000 to 1 million immigrants in Britain. How exactly are you going to get them out? Einmitt. Ég fattar bara ekki fólk sem einhvern veginn, þú veist, segir að þetta sé ekkert vandamál. Þetta sé bara allt í góðu, við þurfum bara að aðlagast þessu fólki. Við meðum ekki tala um að þau aðlagast okkur, sko, heldur við höfum að það inngilding sem þannig að við höfum bara, það svo psjarja og bara að hafa okkur með sama hætt og þeir, eða hvað. Ég veit ekki alveg hver rökhyggjan í þessu, sko. Þetta algjörlega botnlaust rugl. Kæru vinir, takk fyrir að horfa á stuttbrot úr Harmageddon. Við minnum á að það kostar ekkert að brosa og það kostar heldur ekkert að subscribe hérna á YouTube-brásun okkar. En ef þú vilt sjá þáttinn í fullri lengd þá ferðu á broadcast.is og nærðir í áskrift. Takk fyrir.